အင်္ဂလိပ်စကားပြောတိုင်းအတန်အတွက်မှားမှစိုးရိမ်တာလေယူလေသိမ်းသဘာဝမကျတာဒီပြဿနာတွေကိုအမြန်ဆုံးဖြေရှင်းခြင်းနဲ့ဆိုရင်အခုပြောမယ့်နည်းလမ်းကသင်အတွက်အထိရောက်ဆုံးအဖြေပါပဲအဲ့ဒါကတော့ shadowing method ဖြစ်ပါတယ် shadowing method ဆိုတာဘာလဲဥပမာပြောပြမယ် Have you been working on yourself lately? I ask myself this question often. Sometimes the answer is yes. ဒီလိုမျိုးလေယူလေသိမ်းကောင်းမွန်တဲ့သူတယောက်ပြောသမျှကိုသူ့အတန်အတိုင်းသူ့လေယူလေသိမ်းအတိုင်းထပ်တူကြအောင်နောက်ကနေကိုယ်တိုင်အတန်ထွက်ပြီးတော့လိုက်ပြောတဲ့နီလန်ဖြစ်ပါတယ်မြန်မာလိုအလွယ်ပြောရရင်တော့အရေးလိုလိုက်ပြောတဲ့နီလန်ပေါ့နော်ဒီနီလန်ကိုလက်တွေ့လှုပ်ဆောင်နိုင်ဖို့အင်္ဂလိပ်အတန်အတွက်နဲ့လေယူလေသိမ်းအရန်ကောင်းတဲ့မြန်မာလေးမတ်အင်ဒရီကိုဖိတ်ကြားထားပါတယ်ဒါဆိုရင်အများကြီးမပြောတော့ဘူး sharing method လေးလုပ်ဖို့ဗီဒီယိုကိုစလိုက်ရအောင်မဖြစ်မနေအတန်ထွက်ပြီးတော့လိုက်ပြောပေးကြပါနော် Have you been working on yourself lately? I ask myself these questions often. Sometimes the answer is yes. I'm reading more books. I'm trying to wake up earlier. I'm drinking more water. I'm moving my body more. Other times, the answer is no. I get lazy. I waste time on my phone. I make excuses. And that's okay. Personal growth is not about perfection. It's about awareness. Do you set goals for yourself? I do. Not huge, scary goals, but small, weekly goals. For example, read 10 pages every day. Take a short walk. Write in my journal. When I stay consistent with these little habits, I feel myself grow. And when I miss a day, I forgive myself. And I start again tomorrow. But let's be honest. It's not always easy. How do you stay motivated? Sometimes I lose my energy. Sometimes I feel lazy. Sometimes I doubt myself. When that happens, I remind myself why I started. I think about the future me, the person I want to become. And that thought gives me power. I also talk kindly to myself. Not you failed. But you can try again. So I ask you, what keeps you motivated? Think about it. Say it out loud. Hey ကြောင်ညာဝင်မယ်နော်စက္ကန့်30လောက်အချိန်ပေးပါ grammar အခြေခံမရှိသေးလို့အင်္ဂလိပ်စာလေ့လာရခက်နေလား tense 12မျိုးကြောင့်ခေါင်းတွေရှုပ်နေလားဒါဆိုရင်တော့ကျမရဲ့အခြေခံ English grammar သင်တန်းလေးရှိပါတယ်ကျပ်1000ခွဲကိုတစ်ချိန်တည်းပေးသွင်းရုံနဲ့သင်ခန်းစာ32ခုကိုတစ်သက်တာလေ့လာကြည့်ရှုနိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်သင်တန်းအပ်ချင်တယ်ဆိုရင်တော့အင်္ဂလိပ်စာလေ့လာမယ်ရဲ့ Facebook page ကို message ပို့ပေးပါနော် page မှာဆိုလို့ profile ပုံလေးကိုတခြားကြည့်ဖို့တော့မမေ့နဲ့နော်ဒါဆိုရင်စာဆက်တင်လို့ရပါပြီ
Do you enjoy learning new things? I do. It makes me feel alive. Every time I learn something new, I feel like the world is bigger. Like I'm opening another door. Someone once gave me the best advice. Take one step at a time. It's so simple, but so true. Failure happens, but failure is not the end. It's a lesson. A lesson we carry forward. Think back. What's one lesson you've learned from failure? Say it out loud. Do you keep a journal? I do. Not every day, but often enough. Writing helps me track my growth. When I look back at old pages, I can see how far I've come. And that gives me hope. I also write about gratitude. It doesn't have to be big things. It can be very small. For example, I enjoyed my coffee this morning. The sun felt warm on my skin. A friend smiled at me. Gratitude makes me calm. It makes me strong. It reminds me that even on hard days, there is light. So let me ask you, what inspires you these days? For me, it's meeting people who never give up. Their strength becomes my strength. What do you do when you feel stress? I take a short walk. I breathe deeply. Sometimes I just sit quietly and close my eyes. Stress is normal, but how we respond to it matters. Do you make it a habit to be grateful for what you already have? I try. Every night, I write down 3 things I'm grateful for. It could be as simple as I had a good meal. I laughed with a friend. I finished a small task. It doesn't need to be big. It just needs to be real. Where do you see yourself in 5 years? I imagine a stronger, kinder version of myself. Still learning, still growing, still curious about life. What about you? What's one thing you're proud of today? Maybe it's something small, but even small progress matters. And what's your next step? For me, I will practice English, talk to inspiring people,
and try to be better every day. အခုလို shadow ရဲ့ method လေးကိုသုံးပြီးတော့ video ကိုအဆုံးထိလိုက်ပြီးတော့တစ်ကြောင်းချင်းတစ်လုံးချင်းတေချာလေးလေ့ကျင့်ပေးကြလို့ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ရှင်လေ့ကျင့်သွားတဲ့ဒီစက်နက်လေးတွေကဘဝခွန်အားရစီရာစာကြောင်းလေးတွေဆိုတာကိုသတိထားမိကြမယ်လို့ထင်ပါတယ်ဒီ shadow method ဆိုတာကလေဘာသာစကားရဲ့အပြောလေ့ကျင့်တဲ့နေရာမှာအရန်အသုံးဝင်တဲ့နည်းလမ်းလေးပါနော်နိုင်ငံခြားရုပ်ရှင်တွေကိုကြည့်ရင်းနဲ့အနောက်ကနေလိုက်ပြောလို့ရတယ်လို့အခုလိုအင်္ဂလိပ်စာလေ့လာမယ်ဆိုတဲ့ channel လေးရဲ့ဗီဒီယိုတွေကိုကြည့်ရင်ပြောရင်းနဲ့လည်းလေ့လာလို့ရတာမို့လို့လာမယ့်ဗီဒီယိုလေးတွေကိုလည်းစောင့်ကြည့်ပေးကြပါအောင်လို့ပြောချင်ပါတယ်ရှင်ကျွန်မကတော့ Intonation ဖြစ်ပါတယ်ကဲ Intonation နဲ့တူတူကြည့်ရှုသူတွေနဲ့တူတူကျမလည်း live ပြီးတော့လေ့ကျင့်နေခဲ့ပါတယ်ဆိုတော့ဒီ sharing method လေးကအဲ့လိုမျိုးစကားပြောတဲ့စီမှာပေါ့နော် confident မရှိတဲ့သူတွေအတွက်ကိုအရန်အထောက်အကူပြုတယ်ပေါ့နော်ဒီလိုမျိုး Intonation တို့ဆိုရင်ဒီညီမလေးတွေဆိုရင်လေလေသိန်းနေအရန်ကောင်းတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မို့ကျမပေါ့နော်ဒုက္ခပေးပြီးတော့ကျမရဲ့ video တွေမှာကူညီပေးဖို့တောင်းဆိုတာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ဒီညီမလေးတွေရဲ့လေလေသိန်းနေဆိုလို့ရှိရင်သူတို့က native speaker နီးပါးကိုပြောနိုင်တယ်ပေါ့နော်ဒီအတန်ရွက်တွေကိုကျမတို့ကအတုခိုးပြီးတော့ like ပြီးတော့လေ့ကျင့်မှများမယ်ဆိုရင်ကျမတို့ရဲ့အတန်ရွက်တွေလေသိန်းတွေကတိုးတက်လာမှာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဒီလိုဗီဒီယိုလေးတွေကိုကြိုက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ထုံစံတိုင်းပဲ comment မှာ yes လို့ရေးပေးခဲ့ပါဦးပြီးတော့ like comment subscribe share လုပ်ပေးသွားဖို့လည်းမမေ့နဲ့เนาะအဲဆိုရင်နောက်ထပ်ဗီဒီယိုမှာနောက်ထပ်ပြန်ပြီးတော့တွေ့ကြမယ်အကုန်လုံးပဲတတာ